Hi, Khrista nung temeim adianutem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Taoba hopta nung aji oda ni kü kinungpo ken pezübuba indang tetezü rasaba video yanglutsü ta shiogo, saka iba video ji meyanglutet, anungji asüng iba video ji noktsütsü, aser ano pa indang ken pungububaji adoktsüba lir, anungji iba indang tetezüji rasabaji aji ni iba video ji ano taruba hoptaji noktsütsü, anungji nenok ajaki iba video ji abrangtsü yongya ataliang. Nenok ajak dang oda kanga dang pelaba tamasa shisemer. Aji oda Tsüngrem Oi Kechi Ashir part 16-buba tanü ya lir, aser nenok shinokisa iba video abrangdagi, aser shinokisa iba video like aser share aser nenok dang kanga dang pelar, kechiba süra nenok tajung shiba ajanga aji hopta shia iba video ya yanglur, aser iba video yangluba ya aji tangarbo aji YouTube amala ya aji sen atsü atema aji parnok tapu tapu video yanglur, saka kü nükjidong yabo Tsüngrem oji aji Tsüngremi kü nem kechi koda angatetdaktsür, Tanela Temeshi kü nem Tsüngrem o kechi koda angatetdaktsür, iba tangatetbaji asenok Aortem mesüra shinokisa Ao angateter, Aor mesüaka shinokisa Ao jembir, parnok dang aji iba Tsüngrem oji aji parnok dena lemsatsüba, nenok dena lemsatsüba atema iba tangatetba nung ni iba video ya yanglur. Aji oda Nagaland nungi England atongba otsü part 1 nungi lir ta shija aji ibaji atema yangluba lir, aser aji oda ano Tsüngrem Oi Kechi Ashir part 1 nungi tang tanü 16-buba ya ta shia yamaji yanglur, anungji kü sarasadem aji tangashir ajak temoatsü angutsü. Aser temoatsü angubaji dang masü saka takümji temelenshiba nung jajatsü aji kü tamang sarasadem. Aji oda asenok Nagaland kisüng dang masü saka ni maneni ashiba ya, tamanger iba lima nung Yisu Khrista dak amangertemi aji oda anogoshia Tsüngrem o ya züngzünga angateta taküm temelenshiba nung jaja nungbo asenok iba lima ya yamaibo malitsü. Anungji kü tamang sarasademba ya, oda ni alima ajakbo metongtet saka asenok Ao angatetertem danga atongtsüba iba Tsüngrem o agi. Aser Ao angatetertem nenok shinokisa iba video abrangdagi nenoki reprangba denji külemi nenok takümji anogoshia temelenshiba nung aotsü aji kü tamang sarasadem lir. Ni taoba hopta nung aji yoga indang shiogo. Anungji ni iba indang ano maneni tatsüka ashitsü aser laishiba ka azüngtsü. Aser iba nungi ano ni tangatetba ka lemsatepner. Aji oda ni taoba hopta nung shiogo yoga ya aji Hindu nunger indang, parnok indang activity ka lir. Asenok Christiantem na asenok activity lumiba mesüra tekülem tetushi agiba mesüra sarasademba mesüra asenok aji Christian activity balala kechi koda Yisu Khrista ta amangba aser iba Christian tamangba nung aji tashi ishitsüba na, tamangba nung tashi ishitsüba atema aji asenok Christiantemi activity balala inyaker. Na, lanurtem tanela nung asen den shidaktsütsü atema aji parnok koda ser jangradaktsütsü ta iba atema aji youth pastor temi, youth director temi, associate youth pastor, associate pastor youth temi aji activities balala inyaka aji lanurtem tamang nung akangshidaktsütsü atema inyaker. Tetsürtem ya, associate pastor women tem ya aji tetsürtem tamang nung akangshidaktsütsü atema, aser tetsürtem külemi longjema Tsüngrem den jajatsüba atema activity balala inyaker. Ta asüba yama amaji aji Hindu nunger na activity ka lir ta ni shiogo. Anungji ni tanü shinübaji asenok India lima nung dang masü ko. Iba yoga ji, iba yoga yagi alima junga sünger lir. Kechiba süra bangli, yangi England nung ya arogotem aika nung aji iba yoga ji activity ka ayir. Aika ta masü odang arogo ishika nung, ni ibaji Aji nibo mangu saka aji yangi England nunger arogo nungertem kari aji kü dang iba otsü ashiba lir. Parnoki ashibaji, Tsüngrem o nung aji meditate asa na, iba yogaji ayir ta karibo ashir, ano karibo aji yogaji odang exercise atema, nisung aika, yangi England nung ya, nisung aika mental health ta shiba, tokolok, asenok Ao agibo mental health ji oda tokolok tera meshidaki akümba ya na he. Iba ama ya asütsü akok. Mesüra oda asenokibo tokolok tera meshidaki akümba ta asütsü aji na. Saka parnok aji mental health ji parnoki odang kanga ajanga jembir aser nisung aika aji iba mental health jagi timtemer shiranger anungji arogotem nung, na, itemji yaritsü atema, mental health atema, na, shisatsüji, ni taoba hopta nung ashiba do. Odang ano nenoki merbangi lirbang tamasa taoba hopta indang video ji reprangang aser iba ya reprangang. Ni Ao shiba do, tokolok, shisatsüji, aji tazüngla kümdaktsüba jagi iba tokolok tera meshidaki akümba na mental health baji aneptsü ta nisung kari aji angateter ibaji sayir, yogaji sayir ta aji ibaji ni angashiogo. Arogo ajak nung masü saka arogo kar Tsüngrem o nung akang akanga maliba arogotem na odang religion, Christian ta sübaji, Christianity ta sübaji oda tama, oda yimsü ka amai dang amshia sentep nunger nungji aji oda yimsü, na yimsü ka amai dang amshiba item arogotem nung yamalaji akir ta ni angashiogo. Anungji saka Laishibai ibaji aitsür. Kechiba süra ni taoba hopta nung ashiba ama, na shisatsü Tsüngrem nungi anguba, Tsüngremi nenem agütsüba iba shisatsüji aji anogoshia Tsüngrem o nung metena alitsüba, mapang ajak nung Tsüngrem o nung metena alitsüba sür nung aji tazüng kümdaktsütsü. Aser iba jagi na tokolok shirangbaji aneptsü ta na yamaji aser. Anungji asenok lima ya ibaji arutsü akok ako, ano karbo alitsü akok, joko la arur alitsü akok. Asenok Nagaland yagi ya yamala, bendang lima, talisa America ama, England ama nung aji yamala yimsü tai sayuba ya yakta dang tonger aji asenok Nagaland ya. Na anungji tonger alitsü akok, shibai metet. Saka ibaji Tsüngrem oi ibaji aitsür akok. Ni aitsür masü saka Tsüngrem oi aitsür, Yisui ibaji aitsür. Kechiba süra na tokolokji aji Tsüngremi yanglu. Aser tokolok tera meshidaki akümer ta. Aser talisa parnok yangi England nung parnoki aji mental health ta sübaji nisungtem odang pei sasa süsüta süba ta süba ya na iba ama ya aji na kodang mental health ji agi shiranga ibaji kodang anepalu masü lir pei sasa süsüta aser na, mesüra pei sasa süsüta asütsü merangba, mesüra ni ya joko iba lima nung ya ali meliner anungji ni joko asütsü, tasübang tajungba asütsü ta bilemba ilemla imala shisatsüji arua agi aji pei sasa pei tepsettsü merangba yamala mental health baji. Aser ano karbo aji odang oda tera yamata na he, oda hanoki asenoki kenken nisungtem oda tera o pelen jembir ta asüba na he. Yamala type ji aji asüba na, asenoki aji karbo shirangba do o pelen jembia shianga ta yamaji jembir na. Anungji yamala type ji aji parnoki mental health ta aji aser aji hospital nung oa agi aji parnok treatment agir, aser mozü agütsür, aser mozü jagi aji nendang tokolokji nam kümdaktsür, ne tokolokji la oda kecha mebilemtettsü oda tera pangka pangka kümdaktsütsüba atema na, yamala mozüji agütsür. Aser asenok India nung yamaji lir aji mental health, odang aji depression. Aser iba mental health ji depression ajanga arur na, ta yamalaji lir. Anungji iba aneptsü mozüji yoga ta aji parnoki introduce asü na, medical term nungi. Aser arogo kari aji Laishiba nung kechi ashir aji parnoki jungjunga mangatetidang itemji agizüka amshir ta ako ya. Na, anungji, Iba nung ajemdaktsü atema, anungji asenok tamangertem kanga dang kümdanga alitsüba. Na, aser yangi Kolosi tapu 2 nung, yangi Tsüngrem oi kanga jangja iba indang koda ser ibaji kümdanga alitsü aser koda ser asenok Yisu Khrista den jajadang itemji angateta jajatsü iba indang ashiba ka lir, anungji ni iba laishiba ya züngdi. Kolosi tapu 2, tukong 16 nung yamai shia lir. 16 nungi, ni tukong 16 nungi, oh, masü, tukong 6 nungi azüngtsü, saka ni pungu pungu dang ishika azüngtsü, saka nenoki tukong 16 nungi tatem tashiji züngra bang, ano jangja jangja angatettsü. Anungji ni tukong 6 nungi yamai züngdi Kolosi tapu 2. Anungji nenoki kechi koda Khrista Yisuji Kibuba ama agizük yamaji pa dak liang. Pa dak tera yanga, aser metenloktepa, aser nenok dang sayuba ama tamang nung akangdakja tenüngsang agi mushia liang. Na, kanga tongtibang. Kari alima shisatsü metetba amajok agi, aser ashi külak meimchir sangrasangji otsü amado, koba Khrista amado masü, saka alima tenzükba amado, item yagi nenok anisemer mudaktsütsü kümdanga. Tukong 8-baji kanga tongtibang ako. Ibaji kanga tongtibang yamalaji na alima sangrasangjiba agi. Ni ashiba do, yangi England nung aji sangrasangjia mental health, tekolak tera meshitaki obulena shangertem, item tashidak aneptsübaji, aji yoga ja ta aser, aji asali asenok arogo nunga ibaji benshidi ta aser parnok arogotem nung yamalaji amshir parnoki aji parnok yoga ji aji parnok yangi England nung sentepki ya, asenokbo sentepkiji tuluka, hall tuluka lir, saka parnokbo sentepkiji tiyong ya asütsü aser side side nungji room balala lir na, Sunday school nungra ama. Asenok aji Sunday school ki tezülen aser, timba ka na, aji sentepki tulu asü nung dang ashi. Saka parnok aji sentepkiji ta round amai aser timba kaji adi, arogo aser side nungji Sunday school ki ama kechi kechiji aser office nungra ajakji aji iba ki nungji külemi yangluluker. Anungji room kaji aji yoga atema amshiba. Na, aser aji yoga ayirtemji parnok aji shinok Hindu nunger yoga ayirtem ya ani arua, aji Hindu nunger ama Buddhist, talisa Buddhisttem ya. Buddhisttem ya aji parnok ya kelak kelak ka dang, tamangerbo masü saka parnoki aji iba nendang tekolak shisatsüji, iba shirangbaji, mental health aneptsü atema ta parnoki bener aruji, parnok aji yidaktsür. Na, ji, na sangrasangjia. Tesüngmangtsü sangrasangjia dang aji bener itemji, item ajakji, item atemaji kümdangang ta shir ko ya. Na, aser yangi ashibaji Yisu Khrista ama, shinoki sa Yisu Khrista dak amanga agizüker, na, ibaji, iba nungji akanga akanga liang ta shir ko ya. Saka yamala sangrasangjia alimai pura pujiba, yamalaji, yamala nungji manidaktsü kümdanga ta shirba ko ya. Kanga dang tongtibang ako, aser tukong 10 nungji yamai ashir. Aser shiba ain ajak aser pangdak tashi ajak madak tekolak lir, oda pa dak nenok tapensaba takümji ka. Tekolak, anungji Khristaji tekolak, aser asenok ya temang. Anungji Khrista dakji, aji, ajakji apensa lir. Alima sangrasangjiba, iba dakji kecha tapensa mali. Aji England nung arogotem kari aji, ibaji alima sangrasangjibaji, aji, ibaji inyaktsü meranger, activities tajung ka inyaktsü meranger, arogo nisung timba ani arutsü atema. Na? Aser yangi ni ano tukong 16-ji züngdi. Anungji chiyongba süshia, tajemba süshia, amungnü süshia, item indang shinga nema nenok o tebendangdaktsü. Ya ajaki tarutsü aliba akümdang, saka tamangji Khrista meyong. Na? Anungji, tapu sangrasangjiba, tapu balala alitsü saka tongtibangbaji Khrista ta ko ya. Khristabaji tongtibanga ta shirba ko ya. Tukong 18, tekolak shiba kübok nung temang rangben teloktep aser shitetsü külemi longjemer Tsüngrem nungi ainer, item tekolak den longjema alitsü melena, amajok shi temulung sentsü agi mezü meküma kümer lumiba aser kotak tenyar külemba yimsü atema shinga nema pei senütsüsa nenok asoshi ozüng tiyangludaktsü. Kanga jangja jangja shir ya. Na? Anungji ni tanü benarunübaji, alima sangrasangji, na, ya, aji alir, aji alir, na, parnok ya, yoga ayirtem ya, ano parnoki, aji temangji, na, temang tuluka makümtsü atema, mesüra, na, healthy asütsü atema, tepok aremtsü atema, aji chiyungtsü, kechi koda ser, aji vegan ta ajar na, vegan. Aji tetezüji, asenok India nungbo aji vegan ji aji vegetarian, veg ta asüba ya asütsü aji na. Ta asünung asenok Hindu nunger aser Buddhist nunger la kanga tali amangertem yagi aji shi machir, shi machiba dang masü, vegan ta, veg ta asübaji shi machiba kisang masü saka parnok aji entsü machir, mamatsü machimer, na yamala aji iba vegan ji akümtsü, na yoga yirtemji. Yamaji, yangi England nung nisungtem yamaji lir, aji joko parnok to sangrasangji aor süngdo, aser anungji alima nung nisung aika temang oduraba agi tashidak adoker aser ta asüba ibaji aruji do joko temang to iladaktsütsü atema na joko shi machitsü aser joko aji vegan akümtsü aji joko la ibaji ano religion. Ano aji tamangba yimsü ka amai kümogo aji vegan ji achirtemji. Na joko aji tangar shinok shi achir, shiruru na, shiruru nungi atokba shiruru indang chiyungtsü achir, itemji aji mamatsüji aji shiruru nungi aruji do naji. Aser mesüra kechi ashitsü itemji achir parnok itemji aji joko temenen amai parnoki bilemer na. Aser na yoga itsü, ne shisatsü merüka litsü, tokolokji clear asü na kanga merüktettsü. Tesüngmangtsü, aji tesüngmangtsü sayubaji liroko lenya, aji arutsüko. Asen lima ya arutsü, anungji ni kümdangtsü atema ashir. Saka Tsüngrem jangja jangja shia lirako. Khristaji tokolakako. Anungji na Khrista dak tangloka lirbang. Aser tokolakji ingi tokong tezü teret ajak nung ya tangloka lir do na. Anungji ya aji ainshitsü makoka do. Na asenok Aortem, asenok Naga nungertem, aji akidang tokolak alepba mapang nung, aji kodang tokolakji lepzüka indokter joko aji temangji tasü do aji. Na? Anungji asenok ya temang ako. Aser Yisu Khristaji tokolak. Anungji na aser ni iba tokolak dakji, Yisu Khrista dakji tangloka malirbang temangji tasü ako. Na? Anungji iba tasüba tamanger kaka mesüli. Saka Yisu Khrista dakji tangloka. Yangi tokong 19 nung ashibaji. Ina, yangi tokong 30. Tokolak shiba kübok nung temang rangben teloktep aser shitettsü külemi longjemer Tsüngrem nungi ainer iba tokolak den longjema alitsü melena, amajok shi temulung sentsü agi mezü meküma kümer, lumiba aser kotak tenyar külemba yimsü atema shinga anema pei senütsüsa nenok asoshi ozüng tiyangludaktsü. Anungji iba mapang nung na, aji iba Kolosi nunger iba mapang nungji parnok aji Khrista dak, Yisu Khrista dak tangloka ji alitsübaji masü saka tanga tesayuba, lumiba ama mesüra kotak tenyar külemba yamala tesayubaji ali südiba. Anungji iba jagi iba Kolosi nunger dang no itemji kümdanga mano. Saka Yisu Khrista dak tangloka liang mano. Tokolakji Khrista ko. Aser nenok temanga ko. Asenok ya temanga ko ta ashirba ya. Anungji ni asenok tamangba purtem ajak dang tayongzükba ka agütsünübaji, na aser ni Yisu Khrista dak tangloka lir mali. Aser Yisu Khristaji tokolak aser na temanga ko. Anungji pura puri jungjungaji tangloka lirbang na tanela nungji anogoshia maneni aintsü, ma ta aintsü. Na, kechiba süra chiyungtsü achiba ajakji, aji temangi aor aser na ainer na tashi ta lir. Na, anungji aji oda Yisu Khrista dak, Yisu Khrista tokolak aser na aser ni asenok pa dak alirtem, Yisu Khrista dak jajar, Yisu Khrista den jajartem, Khrista dak amangertem, follower of Jesus na, Yisu Khrista den jajartem ya temang anungji asenok pa dak jungjunga tangloka lidi ta iba Tsüngrem o yagi ayongzüker, Tsüngrem o jagi tangashirtem ajak moajang.